Naomh Bríd. Rúgadh Naomh Bríd I bhfachart in eiceile don Dalgan. Taoiseach de bheith a thaithir agus slámhaí de bheith a máthir. Dás sí sús ina cailín bra dá húil, agus bhí enam na cráfachta irí ó hús. Lámháin duine sé máthir scéal brónach dí. Bhí fear ibre ag gearradh crín. Hit an craun Mactíre, peta le rí lion, agus maríoch an peta. Tá an rí ar aigeanna an fear ibre a chur chun báis. An fear ibre bochtar sa bríd, ní raibh an Míleán sin ní raibh leis aige Caig mé dul I gabhar Léim síisteach I carbat a thaithir, agus chuaigh si go cuairt rí lion. Gabh an bóthar trí chuil goracha. Chonaic Bríd Mactíre chúl crín sa chuil. Glí si ar an Mactíre teachtasteach sa carbat léithí. Ri an Mactíre níag an carbat. Nuair a chonaic an tamánaí tháinig scanra agus amáin sin a capil go tapig. Sar a rág siad an chuil, déach an tamánaí hart. Puoineach get as nuair a chonaic sé an Mactíre istigh sa charbat, agus Bríd ag leabhar canasta leis. Nuair a tháinig Bríd I láthair rí lion, bhí an rí ag léamh. Dúlaigh si agus dúirt. A rí, thugas chót Mactíre inionad an feta a maríoch ort. Gún an rí an leabhar a bhí aige. A bhí tleasanna ag má fetasa nach raibh ag bhí eile be in éiring ar sé. Ní féidir liom a le héadáil ar eis arís. Déan de tleasanna sa bríd leis an Mactíre. Theas an Mactíre ar a chosa deireadh. Dúlaigh siad an rí, díreach mar a rinne Bríd. Thosaigh sé ag rince agus thosaigh Bríd ag rince leis. Ómpaigh drom thar cheann sa bríd leis an Mactíre, agus stompaigh. Rinne an Mactíre tleas an chomhaile thart timpeall an teomra. Nuair a bhí sin déanta aige, dúlaigh siad an rí arís. Is iontach an Mactíre san rí a gáirí, cad é an luach atá agat An fear ibre atá déire chun a bháis agat a rí, a dreagar Bríd. Brunam de ghuiart a bhríd san rí, agus lig sé séir an fear ibre, an críoch.